Tamoşa bino mu madem kucan. Bolu yüce de bir çan kandil afruz. Dilis ya. Kucan da madem. Dilafruz mega akuta. Yuh ham kasere hasana akudaki. Bistu çor suad yorum et ya. Kandi. Hiç bozuri panşan be o madem. Ne mon sonakı? Ne nakış ol ama Melli'ni video ne kadar al. Saat pancara aftayım değil. Pancaya. Ana. Bu bedrem ya gönce açık bakırım. O zaman biz anında karda da gücü ayıca da hırok. Hırok. Ben de kasa patisko kalan da edar oga ama de bir lafız mega bir tadam. Çünkü de ona iyi aç mı tarsı mere. Ya karasa kadar mı bilmem çilpan mı da mı raftay mı ama da. Kanat ne edar o duga da işteyim bir lafız. Surah kondeska. Kadman tarzı zem bismili ufda rafta istedim. Sağuda çiş tabu da. Cöş hava sınka. Ağrı mam kanamadım idan ama şiştim. Hava sihamira. Hulyum. Her zaman hakem ayıtarsa. Tamuşa binu icam murda hami çarxofada ki havayı sıvır şidim. Ham kat tersidim ki bu bolu o raftise bu şamol şidiste enfeli usta usta cimbidiste تو خامو جاره بسم الله گفته رفتیم تو آخیر شب تو دا ابراد بیلیت خردب دیم گفتیم که نه تمام ای اوسو اگر 100 کیلومتر بوشه ما پیاده میریم دیگه بایی نمیریم امی دا حقیقت ترسیم دا با بلو او میرواش همو گرفت تو خامو جاره همه سروی ازیاد کده گیشه ده بولی خوند و پیش چشمو راهوی نکده تو اول نگذاشتیم İnteresni bu xəvdamı tərsən çəkdən əmişdəydə. Nə ki zuhur xə manzara rəqər nə tərsi tamuşa o qada daşa o da mürəməni qodurum tamuşa duran dədiqə qəbin qoğu. Nə ki mu talxa qaf çirim. Tamuşa bino abran ne bilet muna dodayım. Mənə kiçivəm tuz abran da məkide. Bir somonu incə maruşun xrimere. İlafruzlar zidese megum ki ya reklama zakaz girifte ge ya Instagram magazin adirdi megum reklama tabi bu ki mega uça kulbe ya mi diye bırım hamu reklama raba ma meknum şu ve katar sidi akı çibatı da ters nokta oft akıl kıç heliş lev hardımı govadi talha kapça ha çombe am bufamam afu şeynara ne hattı çıxış idi gire kadi da bu ay gol na tar da bu ham peşiyim da komadım da bu o çıkış dem bu şamu onu ha olmadı ya ham katal hakaf dedim güftem ki eh bu aga ham mura abi da peşiyim o bestem kakı o dorem da çimu boy tarım egeme namına lezanza dem megem kanan deştim tu da abrana bilet girsegem espiyo da merem su Yoba taksi. Mega ki de ona vay 4 kilometre piyoda mere ha 10 kilometre boşa gittim piyoda mere. Ne bileyim 100 dolar sen abradna rağu anstu ma digana meşinim day. Talha kafşudum ma. Patişko, u nas mamy palyot. Vot naş samalyot. Krepizuru. U nas palyot, vot naş samalyot. I my letim Мы летим. Хай, короче, мы рад тестим, но и сафер мы рад. Пожелайте удачи.
مارو تو در سفر زادی کی دایم در سفر باشم دعایم ده ای مادر کی تو دور از خطر باشم مارو تو در سفر زادی کی دایم در سفر باشم دعایم ده ای مادر دور از خطر باشم بیمانت کاش در دنیا نشان و نامی نیک از ما بیمانت کاش در دنیا نشان و نامی نیک از ما با عالم نام بردار و با مانندی پدر باشم مرا تو در سفر زادی کی دایم در سفر باشم دعایم ده ای مادر کی تو دور از خطر باشم سلام علیکم دوستان عزیز ایروز چند من بیستیم ویدیو کردیم ما وجه مسکو داریم در مهمونی انا وای گوشکنه چی خردبدیم لالی خردیم های سمرقان چیشیده توی جرا اومده سیوای سمرقان ازبکستان و این خیلی چشکا چو گریفت بودیم ها یا بوی با مزا برومد بوی سا چی های؟ بقلاجون های چی های؟ بوی بولا زد را و این خیلی چشکا چو لالیوش خشرو مرافول خونه ایخت مونده گریفتن در کارو احتیاط میکنی در لویان کارو چی نمو خیلی ایجا برده اهمیت نچین و همه چی تیتو پیت کردگیم ایجا تشکیل ایروی میلیون رفته استای میلیون Арсиколаш кати, шупоча кати. Таму шо биною, салам алейкум, дика хамы каши динанги видео. Ируза видео, айхонай хами шинус монай, одами наздик мон. Да хами джа завтрака дестен, ко рафтак хонай полный, да ихтёри мо. Завтрак по-королевски. با مشمودوز میگم که چی کپسی داره چی خیمه دا ایره از زوبه کشیدون با درجه اولیش شهر باشم نماید خانه ی پستر برایم از همه بالا ستونی خاند گردم کفیلی بامو در باشم مرا تو در سفر زادی کی داییم در سفر باشم دعایم ده یا مادر دور از خطر باشم بیمانت کاش در دنیا نشان و نامی نک از ما با عالم نام بردار تماشا بینو مو رحگوم زدگی کرو چی موجا رحگوم کنکریت نزدگی من اونجا فرزمیک بیر دکتون بیو امره ما فروی ما پای سبواتا نه گفتا رخته بگریم تو بی مو رو زیبان ببارا مو باید مزبوه در فروی کرو چی نمیدونم که چقدر مو باید نخواب بینا برای دیکی ما کیم بجا رفتستی خواهی ویدیو را وقتش مو میبینه که اوشه ما باید را حیافت خونمون دا بوشیم دا هوا دیکی انا میم خیلی حدیثه شید میرم یا سی چورا سا بکر بر خلاق بکر چار نیز آواز برای ایجا پروست ما وابشی نمیدونم کم ساموز خواهی بیجو اکنان سکایا دا پرویو تاگاو سکایا دا
Karaj tamam ne var bromadım cevabını yazdı. Ay ina ibromadım ki tuz açın mı bu dayneyi siz varsayım ki diye ki bara eksperimente ay kayak tavakal kadar meşini mera. Ha ne dedim ki diye o mebra paspek mira da nafromadım. خدیر و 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 خدی